ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen nerza-d ɣer xalti Faḍma Sɛidi, imi xalti Faḍma d agerruj n Leqbayel, ama d isefra, icewwiqen, uččiyen-agi n Leqbayel neɣ tiram-agi n Leqbayel n zik. Ass-agi nruḥ-d ɣur-s beddemma i wakken ad ɣ-d-tessewjed aɣrum n cilmum. Azul fell-am a xalti Faḍma. Azul a yelli, lɛeslama-m, lɛeslama-nwen s umata akken ma tellam. Uɣeɣ yid-m tanumi, ula nekk tura ferḥeɣ ma ɛawed usiɣ-d. Ula nekk ferḥeɣ yes-m a xalti Faḍma. Rziɣ tura ad d-aseɣ, nnumeɣ-kem am akken d yelli, mi barek Ṛebbi. Ṣaḥit, teɣzi leɛmer-im a xalti Faḍma. Ad d-ilin yid-neɣ ibaḥanen-agi, ɛmer twulfem neɣ tuɣem tanumi yid-s akked tbaḥant-agi tamecṭuḥt, isem-im akken, Yasmin, amek? Mačči Sɛidi, Cadi, tura ẓriɣ. D yaya-m i Sɛidi, yak? Kemmini d Cadi. Acu-k-id tqendurt-nni i wen-tt-id-ixaḍen? Daymi terriḍ iman-im Sɛidi, yak? Tessnem am iqendyar lɛali. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-teffeɣ tvidyut, ad tt-twalim. Tanemmirt-nwen s umata.